Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Horas kaffarayda ma bada kinkiine katattatoh bukoysayuk labih nagasine. Jibuuti baddaltay bullik ayruk nammah tuddaguy bar wacla malxin elle taafikkelsin layyusnal arxibay firuku Dagmis Xasan. Dagmis Xasah tanammi naharsi malakka leeki bucuri ikkulsa bahsisuh taway waytahtinitam proje kinni yufu kinni. Caalan lagugittamak tawaya Libiya waqtihan xagdili galli maro Libiya tawaya ayyunti fani mablo cusubuk kad cusbaddah tuyfu kinnim kinni warsanam. Dagmis Xasah sugti ragadde fakotuy arasih dagguyu Jibuuti kin harsi malakka kan massa kaddali Alxaj Cabdulqaadir Kaamil Maxamada, kimal bisidiruk xayyuk fankinni haystemi tokkil ayyunti kunnabay arxibal kadda kunnabah garayyu kinni ikka habim elli mitihin ikkille. Erga timiti ika kikay luk timiti tan ergaya xayyu préfet yan massa kaddal gifta Cabdulmalik Maxamed Banoytay xayyuku agat miglis habbah yan Maxamed Xumad Ismaacil kah garaya katamakeli bisidiroh ayyunti kunnabali garayyu kinni kah kadu eli garyanim. Tamakkelen harsi malakkey erga xayyuku bisidiro fanaka haysitemi tawaya bisidiroku xayyu fanaha alle biyunuhu sakadu abanahnin tamah may fakkan akinni tokkil xayyu hayyunti bakarake cabuytuh kalah kadu xayyuki bisidiro fana tanih tanih tan wasa makaftitti mulxuleye gixirreye guduriyaye rasibirruyu mango makaftitti tokkil gaytinte yakatunaha lekita cabuhu kinni tokkili malak tokki fanaka haysitemi tama proje may fakkana xayyu mara kaddam urfu haytihi muddi muddi bisidiro marayi to kalah kadu to bisidiro mari to le macaba kalaha bucurey mango xagidaya abbason dudanah yakadu kinni rabbuxuytu tah dabxinu kabunu wanami wasakadu tumma bul iddanuku kadda farxihi firxinin harsi malaka kin fanah garihiya annagay kadda gabal yukucin. To hogga madal naharsi malaki, naharsi malak luk geddetan erga kadu to rasi saculti to rasi birri ayyunta luk daffenekin abenimi tama daffena kadu to naha daffenekin illa haystinikili. Daffena fanaha isunu kadu ka garyeni tokkili kah tablinna tamakkili naharsi malaki, naharsi malak luk geddetan erga. To ayyunta luk daffiyeni tokkil daffena kadu walaleni walaleli kursim kadu ta proje kin fan bahin hiya kadu. Xayyuhu rakakayhi mari kunnabaluk yukkucimki to kalah kadu to rasi birri, to ayyunti mari bisidiro ayyunti kadu tawaya lonuhin wasa xalwayat kadu yabbastunuhin namay kadu Kedim faxximtamay bu'reh ḥagidituna bu'reh malaka tokkil naharsi malakalluk tokkil geetimaka bu'reh ḥagidah faxximtamih wasa kadu projejaya araḥnah sunwanah yat kadu walalinih mangumi kadu di walalinih yaka 'andafelimih tanimi bakarruyta tusgehnih mari bakara keb'im faxximtah tukkala kadu ḥayyu ḥayyunti tawa illi nagaya ta'abisinnu kakah yaa'ubinnaha. Dumaq sugtih sublalole sugtih tantan kasoba kadu yabiddilini 'usbu kadu 'usbaddah giffatah tan kasoba aanami ḥagidit kadu walalinih tukkalah kadu mangumi di walalinih ya alafalimihi wasa kadu bakara yaabinimi tu bakaraka ḥayyu mari yaba'uhu tawaya tama projeyi araḥ addagtihiya kaddam rufakinah tam kadu kassisini tokkil manggu sa'ultiyi tokki kallu geddehiya kadu konnamali garayyuh garaytimi ḥayyu préfet yanam assa kaddal gifta Cabdulmalik Maxamed Banoytaye, ḥayyuk rakaykayi miglisah abbah yanam assa kaddal gifta Maxamed Xumad Ismaacili tukkalah kadu dibitiyataye rasi ikaslinkih kadu kenih garayte tokkil yaabinih nin garayyulu ḥayyu mari tasaku ta proje kenih baahanimi kaddam rufakinah tam kenih 'addu isinimi. Tokkil sa'ultinki kadu mari falli yaaba kadu yaabinihi tunaha Xummaday kadu rakaykayi kadu sa'alahini kadu yaabi huskabiha yaabal kadu tamakkil sitalluku abinu. Lakala sidiḥa ḥagidit yaabeyyo, wo sidiḥa ḥagidit harsitto, manggo wa'di raksitak sugnehnan bisidirolley, asa ḥarra, baaro ḥabba siyasay, woy sarra premier ministre ra'atehtan gobornimankih hedda geditaka, asa ḥarra wolek manggo wa'di nettiḥehnan foḥa gedaka, ḥayyuh ummatta bakarak waddintu waytami haytuk maneh yeḥen. Ayye. Tohuy bisidirok tamatehtalley, Mulḥuley, Ḥammaray, Kor'angaray, Awdii'ay, woy sarra Geḥerrey, Raas Birruy, Ḥayyuy, ta sekteriki tannal tamatu wahtalley, geytimelemi haytuk maneh yeḥenihi, yalla da'am Allah. Namme haytohu, sublalli 'arak tamatehtalley haytuk maneh yeḥeni, ḥayyu manggo wa'di bakara yaana makaf makalinnay, asa ḥarra, yalli barkat eddahaya, bakarkat waami haytuk makadu sublalli 'arak tamatu waytahtalley kadu, ni dowlati ḥabbake, ni dowlati premier ministreke, ra'ate gobornimankih tati haytuk maneh tiḥen sinih warisna. Nam soḥ haytohu, woy sarra 'undaaneytake sport minister Ḥasan Kaamil. Woy sarra foḥatka kenih yan, woy sarra wadara, ummatta ku'sotteerani ḥagidat manggo wa'di yaabitte sugte 'undaaneyte odday, wo teerana ḥarra disnet geytiman sinih warisna. Tu ḥabbuqsin Ibrahim Muḥammad Ḥamad ay wasa kadu ḥayyu ḥayyunti ḥukumat ken fanbahtimi, ken tiḥitana tukma rufu ken haytimi, tu huggamdalla ḥayyuk rakaykayi miglisah abbah yana Maxamed Xumad Ismaacili kal kadu préfet ḥiggira kadu yaabini husnabi yaabal kadu tamakkili massa kaddal gifta Maxamed Xumad Ismaacili yeḥenimihi tawa tasaku tugaha itiki takkil anu tama daragal sullarḥih sin foḥal yaabah kadu wasa ḥayyu mari ḥafaya inimi ga'alikihi naharsi malaka massa kaddal gifta Alḥaj Cabdulqaadir Kaamil Maxamed aya ta projenih baahi kaluk timetehtan ergaki kaahinki kulsir gadda ḥayyu mari ḥafaya innafakinki gasa yaanami iyyeh. Tokkil proje tugaha itiki kadda proje iyyeh tuhu bakarruyta saduh yan geḥillinimi wasa kadu waksisaka, numunu ḥabba araḥ wasa kadu raksiheni yan taddira sidukak hayyehe firakak hayyehe yan taddira akkinnuku tah kaddam rufu yo hayta yaanami iyyeh. Tuhu kalah kadu tama tawaya bisidirok ḥayyu fangiddah tantalli Mulḥuley, Ḥammaray, Kor'angaruy, Geḥerrey, Godoriyay, Raas Birruk ḥayyu fantamatitanli kinnuku tamaha tasaku ḥayyu mari bakara keb'e tu ken fanatani tama kaftite mari kadu bakarruyta keb'uwah tu kalah kadu manggo projeja araḥ kadu raksitun dudana bu'reh ḥagid kadu abonu dudanam kadu yuhtan bulli iyyeh tu hinki kaddam rufuni hayta yaanami iyyeh. Naharsi malak taway kadu kona foraj kadu araḥ raksinu yaanami iyyeh tu kadu kaddat ya yaanami iyyeh ḥayyu mari amo gedaka inki bakara yaanamak tasaku diranaha aw 'ilim yuhtan bulleh tuh nabam rufu yo hayta yaanami iyyeh. Tokkil Maxamed Xumad Ismaacili ḥayyuk rakaykayi miglisah abiha yaabal. Kal kadu ḥayyu préfet massa kaddal gifta Cabdulmalik Maxamed Banoyta ḥiggile sug kadu yeḥenimihi takkil anu sin foḥal yaabahanim tasaku yul fardiyi tasaku neh yimetiheni wasa kadu neh timetehtan konnabay neh yeḥeniheni sami gih garaynan kadu kaddat ya'iyyanimiyyeh inni miga'aa caxayyu marih miga'al inkih Harsi malakaay Jibuuti cukuumatah inkih kulsil kadda gaxsa iyyanimiyyeh tuh gammadal kaadu nibaaru cabba wasa kaadu firseh nihansidoyyu ta projey caxayyu marih kaali sirrih arax dhaggah timi kaadu baaru cabbah kulsil kadda gaxsa iyyanimiyyeh taway caxayyu marih manggu soonot cambaalux sugehenimi ta saaku abna tassih tuh soonu kattih daahirih wasa kaadu arax dhaktim iyyuh tambul iyyanimiyyeh tuh caxayyu marah kaadu kadda gabak korsa baahele kadda milaagu baahele iyye wasa kaadu ummanu kulsa baahsanimi caagadiliy. Ammo garaaka wasa proje wasa bu'ri abbaastenikih sinni faddahanama abbaaston dudanehen proje kinni naha raksaatati kakrabam le kinnimi garaaka le geetinte kudiri kullim geetimil iyyuh tambulih kaha taha kadda marufiyo hayta iyyanimiyyeh. Urih caxayyuk mandabbinnoy tuh gammadalla caxayyuk sublallil wasa sugteh tan kasooba kaadu yabiddilenih to kasooba ilinagay beebaq sugteh ya kaadu kallahanah giffita kadda kasooba caanimi caagitintanimiy. Cafni cabbay tuh gammadal kaadu kin cigiltim bu'ri wazaaratah kaadu malakkinih tokkil kaadu sukabih yaabala iyyehinimi ta saaku Maxamed Axmed Cawaale kinnuku takkil sin fuxalso lamnabam rufiyo hayta iyyanimiyyeh tokkili ummanu cabbay cukuumat mirax masa kaddil gift Ismaacil Cumar Geelle ta proje arax dhagissihimi takke ta taama takkuh baralu dhinkurax sugna iyyanimiyyeh tokkili caxayyuk 120 kilometer tanih tan wasa kaadu bisidirol tanih talli akah taninih agaara diyyaha iddigalehnih mara wasa kaadu fukkaacu aboonuh tutaargu kah bahni iyye le caagidih iddigalehnih maray tokkili weecimi dacaarak caritah talli tokkili taskattimih tanih iyya caxayyu tafceema tafcaa iyyanimih agaaratki fukkaacu abni gammadala tuhnele tumbulikili tu taama abna tassisnu wayna iyyanim inne iyyih tuh kalah kaadu tawaya caddagaalak 300 kilometer katunnah le kah faddintannaha bisidiruk caxayyu fannah kaadu le faddintannih tumbullih tuh garaaka ta taama arax dhagisnih iyye ta saaku yol kadda farxataay bu'ri ke le malakkinnuku ussunu isin geetinih tanille yol kadda farxataay le geetinih gammadala bu'ra abbaastittunu sacaadur abbaastittunu abbah tan taamal kaadu siwwak dhisiwwaami haytikuma sinexih iyyanimiyyeh. Tuh gammadal urih caxayyu daaguy kahinnenaha tawayye sublalliki tunnaha kaadu garax sugteh tan kasoobay caxayyu fan garax sugteh iyya cafni cabbay urih kaadu Naharsi malak raacih Naharsi malak masa kaddil gifta Cabdulqaadir Kaamil Maxamed kinni tuh gammadal kaadu yabtimiy usku Cafar fata bebsit lukabbinu. Fiiru nessollutenimih gaddageya. Ummunu cabba farmo sinel bila woysa caxayyu rakaakak inni yamaraha sin garabat sin lukani isin faddaanamat sin hanih sinikiyya. Tokkili dumah issertenihi away tamah teetihay tonnah tan proje bahneh dumah sinikiyyeh mangadak keemeeteh bisidiruk le baahinno ila caxayyu fan sinikiyyeh sugeh asaaku to proje caagid gabakale taama cimbisaanah taysa. Tokkili to proje teetik dhaddara 120 kilometri. Mulxuley, Siyyaanay, Cangaaruy, Cammaaray, Godooriyay, Raas Birruy, ila caxayyu fanamaatele. Tohu kalah kaadu caxayyu amma ya wacdi to qasabata caxayyul tan qasaabitit aru hennohuy tamakkel akkel wootiyay kimal bisidirol abneh asaaku caxayyul abna. Woysa le temeetek wadri le kahayyannaha le caxayaatay le teneki kullim bixeliya. Mashaaric garsi proje caagidi le waytit asaakuna teedeh sugteh le temeetek wadri yalli diniyeki ama wo garsi proje caagid kaadu bixele. Tokkiti tohuy bisidirolley wo kalah kaadu eddi yaabe suge, préfet eddi yaabe kaadu président de la région kaadu eddi yaabenihi sublalille kaaduna fayya henno teetik kapa, yani deebikinnuku le kamaateh gide amma geele koona ceela eddi yareeni Tookkeyi ceela darwuhan waqdina le amma geele cayyuh addan. Tookkeyi bisidiro project saakuna taamat kaadu boonnum taamat hele. Cundaaneytah kaadu maha weynnonu, cundaaneytah kaadu away gazon synthétique anni elle digram tuqsu araxa kaaduna. Akkek uggutna waqdikah giranno. Tookkeli too caagid maca bici leh yalli idiniyyeki cundaaneytii kuqsu micekkel digre leh. Mica araxay tookkalaha cayyul away project bictek wadri kaadu maalu yace mara kaadu amaate hiito hukketi arxem firama bankittey akkel gaxtu wayta. Too gammadal andagutu gaxaytik too habbosten Harsi Malakay, Harsi Malak yaabihi too gammadal kahinnaha ADDS arax digisetintan project subulalle suktetintan kasuba kalana cusba kasuba ili nagaybittah yahanami project kinnihi tama project gaxaytiki duma subulalle garaxsutalle cayyu nagaymadak musuginnay too cayyu bagaaru takkaltik musuginnay tabatu gaxaytik too kasuba akallaheni nagay giffetatan kasubaya le nagaybita cayyu merelle nagaya inkitani kahagyannaha giffetatan project kinnihinimi tama project arax digise wasaka tama kaatu hurkinimi ADDS kinnihi too tama fan kinni kaadu haysenimi tokkin Harsi Malaka ki kaalu gidatan irga too project arax kaadu bossa abti tokkeli tama gabat lihan sacal kaadu tama gidana kaadu ken iyubulle too 13 kilometri wasa takkihtanintan kasuba akkinni tokkel kaadu heni hinenimi tama kasuba tu gaxaytiki giffetatan kasuba heni gamdala cayyu mari kaadu le wayti katelim kinni warsenimi. Kadda kasbat. Sublalike berkat fanat gayti mahay. Dibi le fayya tama genke hinnahay kadda kasbat kahaynuma le duma cunda kasbat gaway kadda kasbatayo kadda kasbatata le tama gehi cayyu 24 sacat le kahagaytintanna. Abna i project kahtinimi namme ceelayti artan hiya alifut san hiya ini. Dumi qasabit cunduk suge biyax musuginna kadda kasbat kahayna wahuy. Kadda kasbata kudiri cayyu lek cayyele insha Allah 24 sacat gaytimilele. Too kannay too gamdalla ayuntikak usa gadamsan dubu kulle hinnay cundaaneytika maca isisiru kaadu haysitihi too gazon arxuku wasa kaadu caalam wallu daba wallin hiyanteran cundaaneytaha kubbad digran kikeni hanami hesiru kinni cundaaneytii dayyusimiyi too arax kaadu too teran le honon arax fan kaadu tufkini Harsi Malakey kay irgaye tokkille keni sukte keni garaytim cundaaneyta ken faka kac malaka hiyan masa kadal gifta Xasan Maxamed Kamiliyi too kala kaadu cundaaneytaya espor abbaha yanki tokkil keni gaytim maqsugi keni garini too arax fanah gadini too araxaka masusiyanki too nah kaadu mizanisiyanki abbahini gamdala tokkili tawaya cayyu cundaaneytii waqti rubsusuhu wakayaha kuqsul digrah espor le bastaki girim kinni kaadu Harsi Malaka ke yusubbi haytuk makeni kakixemi too cundaaneytii maca kubbad digraki ke espor le baki gewi katikeki abi tawaya too kala kaadu matlukan mangomu tangilmi gadaka tah keni habana fadde maqsuti too cundaaneytii malaka arax kinni raxsim kinni i warsenimi. Too gamdalla too tiya kaadu aytuk makeni tixisuktem kaadu Nagib Abdallah Maxamed Kamil sukti tokkel kaadu Nagib kaadu Cafrafat yaabi isku bisitalu kabino. Abba yameti waqdi ama yani sidixayto alsa. Maysan biyakne yamatek nahartay tournée he baaro habbay kaataarigeenahay. Ama cayyulu kadda potentialité yuble, kadda fursat yublehi. Wo fursatat yaabihi baaro mari kaadu maggom esere. Wo saaku eserenimiki ta saaku wo ta saaku bisiduralle daahi tirxeeni. Premier ministre cansat kakiyan délégation. Wes naharsi ministre, yani, cansat kakiyan délégation, ministerat, edde temete députéyatay, assemblée habbay. Wesa, yani, caagid nel yamcehi ta saaku, alhamdulillah. Namme hakay ama, yani, ama cundaaneytii kuqso booraye teran gerehi premier ministre wo teran elle gerekeli, yani, taama elle geddanal yublehi, gazon, yani, synthétique yana farangi afalay, ama cayso innahtanim, yani, plastikiktan yey, tiya baahanahay, wo tiya baaheni kido gabuti culte, gabuti guftehi, awe wo teran misoysa tiyanini, awe, yani, elle nimi wesa kudnaktena sublalli forage. le qasbatitte elle dagoon waanakkey, waysa 4 kilometri cakselooniyyen canalisation, ma migaqle, le distribution magaala dalay. Tonna la, yani, cayyu magaala tamben daqsitta, cayyu rakaakay yambehi woho intil tambulleemi, waysa unkac inna cayyu marakay, yani, mushkila tas suktem ley, alhamdulillah, le kaadu geytintehi le amaatele, taway cayyu maraka erqemi, anu, dumi hayan saakuy, iskool baritay tiya erqe sugehi, wo iskooli caagida, bogul nanuri. Iskool sinan barittaamay, iskoola heeni, wo baaco habba yoobbehi, yani, iskoolaatak yemegge, école bilingue kinni way caanaha way. Yani, Ingiliiske, yani, aka afettete, tan iskool caanahay, yani, taway tanimi hay. Baaco dadaalaha, wagge heeniki, annah cunda projet, 20,000, 30,000 dollar kay qimbisoonu dudaanah. Sarray ambuk tambe wo caagid. To caagidi qimbisnam faddintan taway. Ye rakaakay mara illuk yaabamay. To caagidi, yani, waysa kunnaktena warsha heeloon kaaduy, yani, baaheloonu yalli idineki, kullum warsha baaheloonu, kullum ama sardine innal tiyat heeloonu. Kunnaktena bisoh ne beet way tama, yani, sitta lukabantam. Toho massa kaddil gifta Nagib Abdalla Muhammad Kamil yin Harsi malaki madabakka tudda cabtamakka bihini abaq sug yaabaye kaal qiggiltemi tonnah kaadu agat migilsi hadu tatan gifti Fatuma Muhammad Hamadu kinni isit abti abkaadu sitta luk afar fata benno. Saaki cayyu shicbili kaddaaro kinni erqe. Baday barri inki rakshtak sugnehnan bisiduru le kinni. Asaakuna timaali cayro Naharsi malakka Abdulqadir Kamili bisiduru lancement de projet kinni hemi. Asaakuna lede geytinnama fanticeru kinnimi. Fanticeru kah tableninnaha racte matanay cayyu cayyuntak inki farcattay. Premier ministre lancement de projet kinni asaakuna akil hemi. Amale kaaduna kak tamatem bisiduruy, bisiduruk elle tamatem ikkel mulculak zicele, mulculel lakal koora cangaaruy, koora cangaaruk fanticeru kinni tamati way tamay. Maxaa wo baaroorak ducul geytimah yam maray bakaarah rabak sugeyene asaakuna. Amale kudiri bakaarotak awceloonu. Leele baaro kinni dadaltam iyaanahay asaakuna cayyulu agbi bucurat taamitele barri lele geytimnaaninnahan ikkeli. Faddahanam geytimele duma maxay iskool, leeleni watakkel iskool magaca iyaana, leeleni watakkel dakhtar magaca erquk sugenimi, asaakuna kubadiri, cayyu farakkel, barritel, kulli keli, iskool gacele, dakhtar gacele, leele geytintek wadiri. Kaaduna maxa saak la akkel kal kaadu awaya, biso ama lancement kelle gaba kallenani keli, Sublallik tamaat way tahtan le kinni. To Sublallik duma kelle tamaatehi. Asaakuna farakka kinni caanamay duma suktetan kashadbo kaleeni. Cusbak kashabo waya waysa leka kedda aade wayta mashruuc kinni asaakuna caanamay. To kudiri cayyulu duminna hinna yaab le inkinna waytimo waytama digga kinni. Cayyu rakaakay kinni ta magaala Fan nindibbi tasaaku cunda sitin ciko malakitan gifti Muna Cusman Adni Jabban awlaytu takkel Jibuuti le sugge tawaya tama kelle cabot makti sir sufana yandabbi yaffan kinni kaadu teti fan temetemiyi tokkille malaki kaadu teti fan limeteni kel konna bale garayti Jabban awlaytu koji yonitanihi tokkil kaadu suku salamatta gufni kinni tita kah gufi yenimiyi. Tokkilli gifta koji yonitaniyi Jibuuti, Jabban fak Jibuuti lawlaytu geytimehiyya mucukra cagufni mango malukti gufi tokkil tasaaku kaadu teti fan limeteni keli. Iska abti tan konna bakke erqba kaadu kaddam isuku te faylisi iskaadu sile ara kaadu gifti Muna kinnuku suku Jibuuti sugihen gidi abaq sugihen tama kaadu kaddam faylalim kaadu ukayati lahayti. Tonnama Jibuuti ki Jabban fanat wus kaadu inin calaqat ki fantara waya. Cagalaha jus kaadu Jabban ambasada takkel geytimehi Jibuuti kaadu mango waadu labihen catu kaadu kaddam rufuti tahtam kaadu kasisi kaadu malaki tokkil teti fan limeti kinni ini keli. Awlayti kaadu mucukra casalamata kaadu tita tahbir kaadu kaddam rufu iyem kaadu tita tilhehi yamugaraka kasitihi tonnah kaadu isil ara kaadu ahwa kinni ka cabtemi mango malukti tonnah kaadu Jibuuti ki Jabban fanat wusa kaadu yani hana sitta lukabit ki calla ki toba kinni garaka sitta le hawwen wonuhu ahwa kinni ka abeni yani neme. Arsida Jibuuti wacalla saacad 1:50 erqina. Bas nirtu fetani killi gira kinni geddemi, gira le geddemi kartiyan kinni tu harxih suuq addibaabaya. Suuq addibaabar geddetin tan gira tugaxa ittikki xarada gul kaadu sin ihkah warisnennaha. Amo garak wasa kaadu eddi dagintemmi ma maraga musginna wacdi ma awa tugaxtiki dagi badda aluku yimeti. Sahdati cawwaddi tabci matalan ma kaadu mango burari kaadu yu, cadaga haruxa eddi biyakitem kinni uwarsana may tu kaadu gira kaadu kaki guttemi, silaytu kinnim kaadu uwarsana tu harxihi, cadaga lonu hinanimiki sarayi wasa kaadu kabili mango mutu kil kaadu kumersi sugati kaadu biyakitti kaadu xarartim uwarsanaha. Cuturu kaadu dalsu kaadu mangom kaadu iqarxim warsanah mango burari eddi biyakitem kin tukkil warsanah yaninimi, tukkil bombi hiddatimeti, Jibutiki naytam magara sacalatan gifti Fatma Cawali Cusman kaadu tu wacdiki, kah tubbinah tuletiki tarar harkaad usulti tu kala kaadu naharsi arrondissement sacal kaadu tukkil kaadu Cabdi Xasan kinnu kaadu yemetihi tukkil gira bargusa candi sisukuk gira matartim macani kal gira kaadu bisuh garartim kinni warsana maye. Amo garaka wasa kaadu cadaga basaq sisukuk hini maraka mango cadagogi xararti biyakitem kinni warsana maye muddi muddi cutur qararti tukki sugihiya gira gedde gamdal kaadu cawtihi mangom kaadu sam fin cisirarri biyakirarrim kinni warsana maye. Tama gira kella xabot maktinihi mango wasa kaadu ruxa xararti maya sahdati cawwaddi tabci matanam kinni warsana. Asakihi axadaha tunaha Mo Faraxaya Maxamed Farax kinuku ardi xilimiyi kimala, Jibutiki porki zone franche awlaytuhu mugga cisini hininihi tasaw kaadu RTD kaadu saculti Ramadan Musa tamakil kaadu ka adagusi tukil ka kabihini hindagulu tasaku calam wadulu wasa kaadu tasaku Jibutiki free zone zone franche wasa kaadu uliyargeni hiya amira xisah ken awlaytu akkem kaddam rufuyu hayta iyanam iyehi. Tukili, Jibuti abba, masa kaddar gifta Ismail Cumar Gilli kulsi gadda gaxsaha, Abubakar Cumar Xaddi kaadu ta abbo tanah kaadu yu mugga cisi ta awlinu kaadu yu lixi ya kaadu, kulsi gadda gaxsa iyanam iye Jibuti tugaxa itiki dadala fanah fuxa gara gedda duma yu kili racatan kaadu matana iyanam iyehi. Jibuti duma elle sugtina kita sa kulletanina kaadu barsele mintih tambulle iyanam iyehi. Tunamma Jibuti yuknamma hatu baro yuk inayi tu hinkihi Jibuti calamal amira xisaha wasa kaadu mugga cisama kaddam rufu hayta iyanam iyehi. Abubakar Cumar Xaddiyi porki zone franche cala hinihiya wasa yukah mugga cisihiyana awlaytu yu zone franche awlaytu kinuku ambassador kinuku calamal kemmiga cafayahama kaddam rufu hayta iyanam iye. Kontrabando yibreni tu harxih le yibreni micarta rakakaya kadimer jogo rakakaya makafta kinni tukili tu wahunay kitamalinu xulusaq sugeni henin gaadki sigara atibri caskaratuhu tibrem duwane daki tunaha militeri sitta cukulaka akinni tamadiyu tibremi kullu wacdi kitamalinu xulusanen sigara tikki gaadki ki cadagaha wasa kaadu oy, gitamalinu xulusan hiya gitak cadaga bastahni mari cadaga gari karat haytanki rasuk madur kaadu dirracat xulusama kamakka cuku tamakili agat candiki duwan edda sitta wakarisaka tama gitamalinu kullu wacdi ku sittaha tamakili carta rakakayaka dimer jog wahonal yibreni hen kontrabandi ikinni. Rasilagu kella xabot makitnihi calan dagu fan tabennuhu calan dagu gita maktani Libya waqti hendaw kinnihi Libya tugaxa itik tawaya. Tawayi tengile usa agalli maru Libya xagidihi mabluhu cusbadah cusubuku cagitam kinni warsana maye. Libya tugaxa itiki Muammar al-Qaddafi dowlad kuru abbehin mitakki fana namar fiki tabankiti tasaku fana. Libya daylu uma xarat getinta Libya xarbi boratikki. Sinama adaki addah namakil barsimate General Haftar candiki Faizal Sarraj usa kaadu candi barsimayinihi. Rasulu say waytimi hisnan kaadu sinamuddin kaadu waytam kinni warsana may. Tokinki distur dabiman fadinta demokrasi dabiman fadinta magaraka. Gaba casar rabi kullu sawki kimiki Libya xagid kella xabot makitnan fadinta arxuku galli maru uta xagid cusbadah kinni taway cagitimi. Amo garaka, Libya hadaylu isama badacay isi mudacinu getan fadinta baruk bayatin kaadu kah bixsaninah abanan fadinta amo garaka Libya salam suran fadinta mikadu tumma bulkinni yellinimi taway galli maru tama xagiditi namahtu cagitam kinni warsanam. Wagari macaaney abar dagu kusini masusni dayusni tamagditadi had caluk nanka xisani magadagiyaya. Jibuti badal taybulil wani wadil kulsi katayu micay. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.